Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Угроза. Ҡурҡыныс. Угроза поджога. Ут сығарыу ҡурҡынысы. Угроза поджога. Ут сығарыу ҡурҡынысы. В двух уфимских кинотеатрах не покажут фильм «Матильда» из-за угрозы поджога. Өфөнөң ике кинотеатрында ут төртөү ҡурҡынысы арҡаһында «Матильда» фильмын күрһәтмәйәсәктәр. В двух уфимских кинотеатрах не покажут фильм «Матильда» из-за угрозы поджога. Өфөнөң ике кинотеатрында ут төртөү ҡурҡынысы арҡаһында «Матильда» фильмын күрһәтмәйәсәктәр. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».